Croeso cynnas iawn i chi gyd i'r oedfa o fawl yn Ebenezer y prynhawn yma ar Sul y Cofio. Mae'n hyfryd gweld pawb ohonoch chi wedi cael nerth a iechyd a rhwyddianeb i ddod yma i addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Un neu ddau o gyhoeddiadau wrth i ni symud ymlaen. Mae Angor Grangetown am 4 o'r gloch y prynhawn yma. Mae criw Ebenezer yn gwasanaethu yn y gornel glud y prynhawn yma. Mae cwrgweddi'n osfori ar Zoom yn unig. Os da chi am ymuno, mae yna ddolen ar yr e-bost wythnosol. Bore dydd Mawrth, 9:10 yma yn Caffi Roundabout. Mae'r cylch yn cyfarfod, digwyddiad bach cymdeithasol i sgwrsio, rhoi'r byd yn ei le, yfed coffi a cael darn o deisen gyda'n gilydd. Dydd Mercher mae tîm Ebenezer yn y prynhawn, dechrau'r prynhawn yn y gornel glud, ac yna neidio i'r Sul nesa, oedfa am 3 yn fama, 10 yn Cen a Llanllanast plant a'i rhieni, ac oedfa Gymyn hefyd. Ac yna 3 yn fama, os dyw a'i mynd. Mi fydda i yn eich arwain chi mewn addoliad unwaith eto. A dyna'r cwbl dwi'n credu. Mae yna fwy o fanylion ar e-bost wythnosol. Os nad ydych chi'n derbyn yr e-bost, rhowch eich cyfeiriad e-bost i mi, a na'n siŵr eich bod chi yn ei dderbyn o. Gawn ni gydweddio. Wel, dyma hyfryd fan i droi at y ddiw, lle gall credadyn gwan gael nerth i fyw. Ac wrth i ni blygu pen ger dyfron di o dad, da ni'n gofyn eto am nerth ac arweiniad yr ysbryd glân wrth i ni dygeisio di a daddoli, wrth i ni droi at y gair, canu dy glodydd a gweddio. Oherwydd cwbl fi-rym yda ni, heb dy nerth di dy hun, i'n cynnal a'n goleuo a'n harwain. Ac ar boen yn bywyd mewn addoliad o dad, paid a gadael i ni sôn amdana ni yn hunan. Mae yna ryw duedd fyfiol o fewn i ddynoliaeth, lle da ni'n siarad amdana ni yn hunan. Ond boed i dysbryd i yn harwain ni, a tywys yn meddyliau ni i edrych ar y brenin, y gwaredwr, yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd fod ei ffynhonell yn nerth, yn gobaith, yn sicrwydd a'n hiachawdwriaeth. Fel yn bod ni, nid yn sôn am yn pesa ni yn hunan, ond yn cyfeirio ata ti ac yn cael gwefr o sylweddoli fod y gariad anrheithol di wedi cael ei fynegu tuag atom yn Iesu Grist. Tywys ni fel cynulleidfa a phob cynulleidfa debyg sydd yn daddoli ar y Sul hwn, yn yr Eglwys Newydd a Chaerdydd, a ledled y byd mawr crwn. Cliw yn gweddi dros y tîm yn y gornel glud y prynhawn yma. Dyroedd nhw nerth i weini ar y rhai hynny sydd yn fregus ac yn anghennus. Ac fe weddion y bydd dysbryd i yno yn creu harmoni a chyd-dealltwriaeth a chyd-weithrediad. Fel yn bod ni'n gallu cynorthwyo rhai sydd yn wan yn yn plith. Gofynnwn yn enw y meddyg mawr, Iesu Grist. Amen. Dowch ni droi at yr emyn cyntaf, a dyma'r geiriau caned nef a deiad lawr, fe gaid ffynon, iolchi pechaduriaid mawr yn glau'r wynion, a'r geiriau sydd yn dilyn.
Da ni'n parhau yn llyfr y Pregeswr unwaith eto, ac yn troi at ddiwedd y bedwaredd bennod a cychwyn y 5 bennod. Yn y 5 bennod yr adnodau o'r fan honno, y penawd ydy rhybydd rhag llefaru yn fyrbwyll. Felly dewch i ni wrando ar y geiriau. Penod 4, llyfr y Pregeswr, drydydd adnod ar 10 i ddiwedd y bennod, a y 5 bennod hyd y 7 adnod. Y mae bachgen tlawd ond doeth yn well na brenin hen a ffôl. Nad yw bellach yn gwybod sut i dderbyn cyngor. Yn wir, gall un ddod allan o garchar i fod yn frenin, iddo gael ei eni'n glawd yn ei deyrnas. Gwelais bawb oedd yn byw ac yn rhodio dan yr haul yn dilyn y bachgen oedd yn lle'r brenin. Nid oedd terfyn ar yr holl bobl ac roedd ef yn ben arnynt i gyd. Ond nid oedd yr rhai a ddaeth ar ei ôl yn ymhyfrydu ynddo. Yn wir, y mae hyn hefyd yn wagedd ac yn ymlid gwynt. Gwyliad y droed pan fyddi mynd i dŷ Dduw. Y mae'n well nesau i wrando nac offrymu aberth ffyliaid, oherwydd nid ydy'n twy'n gwybod ei bod yn gwneud drwg. Paid a bod yn fyrbwyll a phennau, na bod ar frys o flaen Duw. Y mae Duw yn y nefoedd ac rwy ti ar y ddaear, felly bydd yn fyr deiriau. Yn wir, bydd aw breuddwyd pan yw gorchwilion yn cynyddu a siarad ffôl pan bentyru'r geiriau. Pan wneu afuned i Dduw, paid ag oedi ei chyflawni, oherwydd nid yw ef yn ymhyfrydu mewn ffyliaid. Cyflawna di'r hyn yr wyt wedi ei addunedi. Y mae'n well i ti beidio ac addunedi na pheidio a chyflawni'r hyn yr wyt wedi ei addunedi. Paid a gadael i thenau darwain i bechu, a phaid a dweud o flaen y cenad camgymeriad oedd hyn. Pam y dylai Duw gasau dymadrodd a difa gwaith dy ddwylo? Y mae llawer o freuddwydion ac amlder geiriau yn wagedd, ond ofna di Dduw. A da ni yn diolch i Dduw am ei air. Amen. Bydda ni'n canu emyn mewn eiliad. Da ni'n di canu yr emyn hwn ers blynyddoedd. Ond wrth i mi ddarllen, o'n i'n cofio un nain, o'n i'n abod nain Porthmadog, Selina Edwards. Ac oedd hi weithiau yn datod jumper neu cardigan oedd hi wedi weu. A wedyn wrach bod mam yn gwneud hefyd, dwi'n cofio Vicky'n gwneud, rhod y ddwylo fel yna. A wedyn oedd hi'n datod yr eda ac yn rhoi trefn arno fo o gwmpas yn dwylo ni. Ac yna ar ôl y datod yn gwneud pellan daclus o wlân. A weithiau, hefo darna fel llyfr y Pregeswr, da ni'n gorfod gwneud rhywbeth tebyg i hynny oherwydd bod yr hyn da ni'n ei glywed ddim yn gwneud synwyr ar y darlleniad cyntaf. Ac felly, mewn munud, mi fyddwn ni'n edrych ar 2 beth yn y darlleniad yna, mwyn cael ychydig bach o eglurder o be oedd y Pregeswr yn ei ddweud. Felly fyddai chi eisiau i chi fel cynulleidfa ddal eich dwylo fel hyn i mi ddatod y dirgelion. Ond yn y cyfamser cyn gweddio, dowch i ni ganu hefo'n gilydd. Down ni swyddfod Dduw, cwmbaya. Down yn unfryd Dduw, cwmbaya. I sfoliannu Dduw, cwmbaya. O Dduw, cwmbaya.
A rhywun ddeitha fi ystyr y gair cwmpai af. Fel y cyd ei mai chi? Gyfeirian? Gyfeirian? Yn swnio debyg ydi cwmpai af. Wel dyna da ni newydd gafu o Dduw tir data ni. Gyfeirian? Tir data ni Andrew. Drwy'r ysbryd glân i'n bendithio. Rwan ta mae'n sy'n yn cofio bora yma mi oedd ni yn treulio munud gyda'n gilydd mewn tafelwch. Gofio am yr rhain yn mynd i fanw yn ystod rhyfeloedd y byd. Felly dwi wedi dewis gweddi i'w darllen yn rhywma o'r gyfrol Gweddion y Gynulleidfa. A teitl weddi ydy Her i'w Ddynol Ryw. Felly gawn ni plygu pen a chydweddio. Ar y dydd hwn a roddais diniadwy, bu o'n gerddymron i ymbil am danfefer eich blant dros wyneb y ddeian. Wedi tywyllwch nos, torodd dy wawr arnom y bore hwn o'r newydd. Ac weddiwn ar ei wawr goleuni at danfefer di, dorri'r un modd ar dy fyd a'i blant. Cofiwn yn arbennig am y cenhedloedd hynny yr aeth ei tir yn faes car a chyflafan, lle y llercia ofn ar gornel stryd a bygythiad yn y rheolydd. Lle y clywir sŵn y saethu i'w nos ac yn awr nos a'i ffriod beryglon ei hun. Cofiwn gyda thlistwch am dinistr ar ysbeilio ar dir ac adeilad ac eiddo, ond mwy wy'n tristwch wrth gofio am yr ysbeilio ar fywyd y blant, pennaf harddwch o cenedl. Ym mha le bynnag y ceir dynion benben yn erbyn ei gilydd, a lle y mae malais a chenfigen, drwg dybiaeth a chasinau yn llechu, dŵg gymod. O Dduw, i'w calonnau a lliniarau hysbryd, fel y gwelont eibio i bob camwri, at y cariad hwnnw sydd aeth yn honech yn dy galon di dy hun, ac a fynegwyd y mywyd aberthol Iesu Grist dy far. A disgynnedd ysbryd tangnefedus y bar, tywysog tangnefed ei hun, ar fyd rhwystredig o Dduw. Dyro i ni'r weledigaeth fawr a'r cadernydd a'r gyhoeddiad o arglwydd, a'r galluoga ni symud a chosion rhyfel o'r byd. Prysured y dyn am ysgol cenhedloedd y fach a mawr barchu i gilydd gweithaf pob gwahaniaeth mewn iaith a lliw croen a diwylliant a syniadaeth. A dyro i ni'r sêl genhadol i symud o'n bydd bob anghyfiawnder
trais a gormes fel y tyfod pob cenedl i'w llawn maint. E feddwl cas rhwng dyn a dyn, ond maddau bai a byw gytun. Gwared fi o arglwydd, a gweld trais ac anghyfiawnder ar dreisau pell ac ymywyd cenhedloedd eraill, a chanfod hadau rhyfel mewn mannau pelleni, a ninnau heb allu canfod anghyfiawnder cyfferyn yn ei gwlad ein hunain, ac adnabod yr hadau maleisus a eir gefn ni ein hunain. A dydyn o ddew yn dewis ffordd casineb yn lle cariad, brwydr yn lle cymod, drwg dybiaeth yn lle cydymdeimlad, melltith yn lle bendith. Dysg i ni bryd hynny ein bod yn cefnu ar dywysog ein tangnefau, ac mae rhyfel ac ymrafael sydd yn hen draw llwybr ac erfwr. Nad oedd i ni ryfela o arglwydd, ond yn unig yn erbyn drygioni'r byd, a drygioni'n calonnau ninnau. Ac na chaffer arfau yn ei dwylo, ond yr arfau a roddwyd i ni gan yr arglwydd, a'n gwaredwr, Iesu Grist. Lle bynnag y mae gwrthdaro heddiw o dar, fyddion am dy dangnefedd ni. Bydd gwleidyddion yn hytrach na dadlau a chasau i gilydd, yn dod i gymod, yn dod i gyd-ddealltwriaeth. Oherwydd yn yr rhyfeloedd y gwan a'r diamddiffyn a'r bregus, sydd bob amser yn dioddef y fwyaf. Dioddef trais, yn dioddef anghyfiawnder, yn dioddef newid, ac yn dioddef y gweitha. Fe weddion ninnau o dangnefedd yn cenhedloedd y byd. Cofiwn hefyd am y rhain hynny sydd yn anhwylus yn yr nyth ni, gan rai ohono deuluoedd sydd yn sâl, mewn ysbyty sydd wedi'n erbyn triniaethau, mae ganddo ni gyd aelodau sydd mewn gwendid. Cyflwyno y bobl yma'n dyner iawn i ti. Y rhai a dderbynio triniaethau, a rhai sydd yn mynd i dderbyn triniaethau yn y dyfodol agos. Clyw yn gweddi drostynt, oherwydd y bod ni'n gofyn, yn enw Iesu Grist. Fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd yn ein erbyn. A ffaidan dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag y drwg. Oherwydd ei ddoti yw y deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen.
Cyn y canu'r emyn, gwybodaeth, i chi flwyddyn nesaf mae Ebenezer yn dathlu 200 mlynedd ers i ni ymgorffori fel eglwys yn 1826. Oeddan ni lawr yng nghanol y ddinas, doedd hi ddim yn ddinas yng nghanol y dref, lle oedd 3,000 o bobl yn byw yn 1826. A fydd flwyddyn nesaf yn gyfle i ni ddathlu yn bywyd antystiolaeth fel cynulleidfa dros y 2 ganrif honno. Y miloedd o bobl sydd wedi bod yn rhan o eglwys Ebenezer, yr gwasanaethu, y cyfraniadau amrywiol sydd wedi bod. Ac felly, yn ystod y flwyddyn, fydda ni'n tynnu sylw at rai pethau, a mae yna 4 peth yn yr arfaeth, fel maen nhw'n dweud. Mi fyddwn ni cael syl y dathlu ar Fawrth y cyntaf, lle byddwn ni yn diolch i'r arglwydd am yn cynnal ni, a da ni'n meddwl am y gair Ebenezer yn dydan. Hyd yma y cynorswyodd yr arglwydd ni, ydy graig a osodwyd, a da ni mor ddiolchgar i'r arglwydd i fod o wedi bod mor ffyddlon. Ers i'r 26, ti ar ei faint sydd yma, bosib, dod at ei gilydd i addoli y 1826 ar Westgate Street yng nghefn y tŷ tafarn yn y fan honno. Hwna di beth cyntaf, syl y dathlu. Mae yna daith gerdded bach o Wombunby Street, ac os mi oedd eglwys Trinity yn y fan honno'n hun ag Ebenezer, ac oedd na aelodau wedi dod o Trinity i ymuno efo cynulleidfa Ebenezer. Fydda ni'n mynd trwy Dewi Sant 1, lle mae'r gofeb i'r hen adeilad, cyn dod at yn gilydd yn Cornerstone, Hale Sharl, ac yn cael dathliad bach a te a rhai cacena yn y fan honno. Mi fydd hynny'n mis Mehefin. Snam dyddiad penodol eto. Wedyn, da ni am wneud arddangosfa bach i rannu rhai o'r creiriau a'r wybodaeth. A hefyd, mae yna bethau eraill dwi ddim yn sôn amdanyn nhw'n rhan o'r dathliadau. A gobeithio darlith goffa Emlyn Jenkins mwyn crynhoi falle peth o'n hanes antystiolaeth ni fel eglwys. Mae yna dîm bach sydd wrthi yn cyfarfod yn fusol yn gwneud y trefniadau, a da ni'n diolch iddyn nhw am y gwaith. A da ni'n edrych ymlaen, os Duw a'i mynd, i gael dathlu y 200 mlynedd. Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma a thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr bod ti fy nhad gerllaw. Dewch i ni ganu gyda'n gilydd.
Williams Pantycelyn yn rhagorol, dydy. Pererin dyna, da ni. Dim ond un gwaith mae'r gair perenin yn y Beibl. A diolch yn mhob cyfeithiad Cymraeg. Ond wrth gwrs mae'n cydio yn Israel yn yr anialwch yn dydy. Ar ei pererindod. Ac yn cyffelybu hynny'n bywyda chi a fi. Bod ni ar daith pererindod, bod na nod i'r daith, a bod hwnnw drwy'r arglwydd Iesu yn fywyd tragwyddol, dyna'r addewid i ni. Ac ar y bererindod, mae'n sefyllfa ni yn newid o gyfnod i gyfnod yn dydy. Nid yr un ydy'n hamgylchiadau ni. Nid yr un yda ni, mi wyraf weithiau ar y dde, dwi'n mynd ar gyfeilior, a wedyn dwi'n mynd ar yr ochr chwith ar gyfeilior. Mi wyraf... O, da ni'n dal ar y daith gyda'n gilydd, a mae cymuned eglwys, cymuned o gyd Gristnogion yn bwysig, oherwydd yn bod ni'n tynnu'n gilydd yn ôl at y seilia yn yr arglwydd Iesu. A mae hyfryd y darlun, mae'n sôn am y golofn o niwl a cholofn o dan, oedd gyda yr Israeliaid wrth iddyn nhw deithio yn yr anialwch a chrwydro. A sylwch bod y golofn niwl a'r golofn dan yn mynd o'i blaenau nhw. O'n blaen, oedd yn dweud, ynddo? O'n blaen. Felly mae Iesu o'n blaenau ni, yn yn harwain ni, yn yn tywys ni. Nid tu ôl yn gwthio. Ond wrth i ni fynd ar yn pererindod, mae Iesu, golofn o niwl a cholofn o dan a gwaith yr ysbryd glân. Rwan ta, da ni am blymio unwaith eto i'r 12 ffwt di-pen llyfr y Pregethwyr, a da ni'n mynd i ddatod dipyn o'r geiriau ddaru ni ddarllen, a trio gweld pa wirioneddau a pha heriau. A be dwi wedi wneud ydy dewis dim ond 2 beth allan o'r adnodau ddarllenwyd, diwedd penod 4, a dechrau penod 5, a gweld rhai o'r pethau mae'r pregethwr yn rannu hefo ni. Ac wrth gwrs, mae o'n plymio wedyn i'r besimistiaeth. Dwi'n meddwl bod hwnna'n air da weithiau wrth ddisgrifio agwedd y pregethwr. Mae o'n besimist. Mae o fel ymlid gwynt ddar ni glywed yn y darlleniad. Fetra ni'n gwneud pen a chynffon o'r pethau yma, a dos am ystyr iddyn nhw. Ond, da ni cael dipyn o bositifrwydd yn y 2 baragraff yma a ddarllenwyd. Ac felly, dwi'n mynd ar ôl 2 ysgyfarnog, neu 2 bwyslais yn y fan yma, sef y cyfeiriad at y bachgen a'r brenin ar ddiwedd penod 4, ac yna ym mhenod 5, y sylwadau sydd ganddo fo am addoli a gweddio. Felly, da ni'n mynd yn gyntaf at y bachgen a'r brenin ar ddiwedd penod 4. Mae bachgen tlawd ond does yn well na brenin hen a ffôl, nad yw bellach yn gwybod sut i dderbyn cyngor. A mae yna 2 adnod yn sôn am y bachgen ifanc tlawd a'r brenin awdurdodol a chyfoesog. Ac i ryw radda, mae feddwl yn crwydro i ystyried arweinyddiaeth a gwleidyddiaeth ei gyfnod ei hun. A mae o'n cyfeirio at y ffaith i fod o'n credu fod llanc ifanc tlawd a does wrth y lliw yn rhagori ar frenin hen a ffôl. Ac yma yn y pregethwr, mae o'n deud nad ydy statws nac oedran na chyfoeth ohonynt ei hunain yn golygu fod neb yn ddoeth. A mae yna duedd, gyfoes a modern, i gredu os ydy pobl hefo awdurdod, os oes ganddyn nhw gyfoeth, ac os dyn nhw'n hŷn, i bod nhw'n ddoeth. Ac o'n i'n meddwl wrth mi fynd yn hŷn rwan, bwyswn i'n mynd yn fwy doeth. Ond mae pregethwr yn dweud, nad ydy hynny ddim o reidrwydd yn wir. A mae o'n tanseilio'r ddihareb Cymraeg. Chi'n bod, da ni dweud o'r hen awyr a'r ifanc a dybia. Nid bob amser, medda
llyfr y pregethwr. Peidiwch a meddwl bod hwnna'n wirionedd cwbl wir a chwbl sefydlog. Mae rhai pobl ifanc sydd yn eithriadol o ddoeth, nad oes ganddyn nhw awdurdod ac nad oes ganddyn nhw gyfoeth. A fe gewch chi rhai pobl hŷn sydd yn eithriadol o anoeth. Mae llyfr Job yn dweud rhywbeth tebyg i hyn. Wedi iddo fo wrando ar 3 o'i ffrindiau yn ceisio i ddarbwyllo i gydnabod ei bechod. Da chi'n cofio oedd ei ffrindiau fo cysurwyr Job di mynd a dweud, mae rhaid bod chdi'n diodda oherwydd bod chdi'n anifydd ac yn ddrwg a wedi gwneud pethau yn erbyn Duw. Ac oedd Job yn dweud, na, dydw i ddim. Dwi'n ddiniwad, ond eto dwi'n diodda yr amgylchiadau ofnadwy a'r salwch yma. Ac mae'r Elihu yn dweud ac yn feirniadol o Job ac yn dweud, nid yr oedrannus yn unig sydd oes, ac nid yr hen yn unig sy'n deall beth sydd yn iawn. Ac i raddau mae hwnna'n annisgwyl yn llyfr y pregethwr, llenyddiaeth doethineb yr hen testament, lle mae yna barch mawr i bobl oedrannus ac i bobl hŷn. Camgymeriad ym mhob oes ydy mynd i feddwl bod statws, cyfoeth ac oedran yn dod â doethineb yn ei sgil. A mae rhaid ni ystyried hynny yn y cyd-destun gwleidyddol yn y byd ar hyn o bryd. Da ni'n gweld hyn yn digwydd mewn nifer o wledydd. A mewn ffordd, yn hanes yr arglwydd Iesu, da ni'n gweld y tyndra yma yn amlygu ei hun, hefo'r arweinyddion crefyddol yn dydy. Bron yn ddieithriad mae'r Efengyla yn cyfeirio at yr ysgrifenyddion a'r Pharisiaid fel awdurdodau crefyddol y cyfnod. A mae'r Iesu'n cydnabod i bod nhw'n eistedd ar sedd, yn eistedd yng nghadair Moses, ac felly maen nhw'n heiddi parch, ond mi oedd o'n anghytuno hefo nhw ar nifer o faterion llosg, yn cynnwys deddfau defodol, manwl, fel talu'r degwm, cadw'r saboth, golchi dwylo a bwydydd yn arbennig. A mae'n cyhuddo yr arweinyddion yma crefyddol o ragrith ac amddurmygu gair Duw, oherwydd i fod nhw'n dilyn y man bethau a man reola, ond yn colli ysbryd cyfraith Duw, sydd yn llawn cyfiawnder a chariad. Mae'r pregethwr mwyn dangos nad monopoli pobl hŷn ydy doethineb a hefyd y cyfoethog a'r awdurdodol. Mae o'n cymharu yr hŷn a'r doeth a'r cyfoethog hefo cymwystera bachgen ifanc tlawd, ond doeth. Ar ddechrau deyrnasiad, i fod o'n dlawd ac yn ddibrofiad, mae'r gefnogaeth mae'r bachgen ifanc yn derbyn gan bawb yn gynnes ac yn wresog ac yn niferus. Ond eto, wedi colli un o dudalennau fy mhregas yn y fan yma. Mae wedi mynd ar ddisberod. Ond eto, ar ôl bod yn boblogaidd, mae'r bachgen ifanc mae'n colli boblogrwydd ac mae pobl yn cefnu arno fo. Rwan, pan da ni'n meddwl am sefyllfa wleidyddol bresennol, mae rhaid ni beidio meddwl bod arweinyddion hŷn, grymus awdurdodol cyfoethog, yn ddoeth oherwydd hynny. Pwy sy'n dod i'ch meddwl chi pam dwi'n deud y geiriau yna? Pa sefyllfa sydd yn dod i'ch meddwl chi? Maen nhw'n gallu bod yn anoeth fel arweinyddion. Da ni'n meddwl am Trump, da ni'n meddwl am Putin, da ni'n meddwl am Brif Weinidog Israel. Dynion hŷn ydyn nhw. Dydy o'm yn reidrwydd bod nhw'n ddoeth yn ei gwaith o ganlyniad i hynny.
Ond yr hyn sydd yn digwydd ydy bod barn pobl iau a phobl ifanc yn aml yn cael ei anwybyddu. Oherwydd bod pobl hŷn yn mynd i gredu, does ganddyn nhw ddim byd i'w gyfrannu. Dydy barn nhw ddim mor werthfawr a'n barn ni. A dwi'n credu mae dyma un o'r pwyntiau mae'r pregethwr yn ceisio i'w wneud yn y fan yma. Wrth sôn am y bachgen tlawd doeth a'r brenin hŷn anoeth. Mae eisiau gwrando ar bobl ifanc. Mae eisiau gwrando ar ei barn ac ar ei hagweddau ac ar ei safbwyntiau yn y cylchoedd gwleidyddol. Ond y cwestiwn sy'n codi hefyd, yda ni yn gwneud yr un peth o fewn i'r eglwysi? Bod pobl hŷn yn arwain a does na ddim lle wedyn i lais a arweiniad a doethineb pobl iau yn ymplith ni. Oherwydd mae cyfraniad yr iau yn bwysig i fywyd eglwysig iach. A rhai o'r pethau da ni'n gorfod i wneud ydy sylweddoli hyn, rhoi llwyfan i bobl ifanc i fod yn arweinyddion a datblygu fel arweinyddion o fewn i'r eglwys. A mewn ffordd, rhan o ddeithineb yr hyn ydy gweld hyn ac ymateb i hyn a trosglwyddo'r fantell ac annog pobl iau. Oherwydd mae Duw yn gweithio, mae ysbryd glân yn gweithio, ond ymhlith pobl ifanc. A dyma rhywbeth da ni wirioneddol i angen yn eglwysi ni ar hyn o bryd yng Nghymru. Bod yna genhedlaeth newydd o bobl ifanc yn codi i fod yn arweinyddion, i rannu i doethineb gyda ni. A dwi'n gobeithio fel eglwys Ebenezer yn bod ni yn sylweddoli hyn ac yn rhoi rhaff a rhyddid i bobl ifanc, enghraifft angor, i wneud hynny ac i ddysgu arwain a thywys cynulleidfa, oherwydd mae pobl ifanc hefyd yn gallu bod yn ddoeth. Ac fel yr hyn, dydy bob person ifanc yn ddoeth, gofiwch? Ond mae rhai ohonyn nhw, a nifer ohonyn nhw, yn gallu bod. Felly y brenin, edrychwch ar yr adnodau pan mewch chi adra i weld be ydy'r cyd-destun i'r geiriau yma. Dyna oedd y peth cyntaf wedyn, yr ail trio datod yr edafedd cymleth sydd yn llyfr y pregethwyr. Dwi wedi dewis y cymala yma ar ddechrau pennod 5 sydd yn sôn am addoli a gweddio. Oherwydd mae'r pregethwr yn mynd yn ei flaen gan ddweud mae gwell i'w mynychu yr addoliad i wrando nac i offrymu a berthau. Yn ôl yn y cyfnod hwnnw, mi oedden nhw yn gweithredu deddfau aberthol llyfr Leviticus, lle oedd anifeiliaid yn cael ei aberthu a'i lladd dros bechodau unigolion, dros bechodau genedl, a hynny yn digwydd. Wedyn mae'n annisgwyl fod y pregethwr yn dweud, mae well i chi fynychu'r addoliad i wrando yn hytrach nac i offrymu a berthau. Mae yna lot o ymchwil, lot o lyfrau wedi cael ei ysgrifennu mwyn trio gwybod beth yn union oedd yn digwydd yn y deml a be oedd y gynulleidfa yn ei wneud yn y deml pan oedden nhw yn addoli. Mae yna un conundrum tebyg yn hanes Cymru yn y diwygiadau fydd dros y canrifoedd. Sef bod ysgrifenwyr yn ysgrifennu hanes a maen nhw'n dweud ac fe aeth y gynulleidfa i orfoleddu. Ond dydyn nhw ddim yn manylu beth ydy'r gorfoledd yma oedd yn rhan o addoliad Cymru dros y canrifoedd. Mae pawb yn gwybod beth i gorfoleddu, yn tydyn? A wedyn dwi'n meddwl amdana fi fel arweinydd Cristnogol a hanesydd, a meddwl, wel, dwi'n yn gwybod beth sy'n gynwysedig yn dy air di am orfoleddu. A weithiau, da chi'n teimlo bod yna bethau'n cael ei cymryd yn ganiataol gan y pregethwr, nad ydi o'n mynd i esbonio, oherwydd mae pawb yn gwybod be oedd yn digwydd yn y deml.
Allwn ni gymryd yn ganiataol i bod nhw yn canu. Allwn ni gymryd yn ganiataol fod na gôr ac offerynnau yn arwain y mawl, y salmau'n cael eu canu. Allwn ni gymryd yn ganiataol fod yr aberthu yn digwydd yn ddyddiol yn y deml. Ond does bosib hefyd fod na esbonio ar yr ysgrythyrau yn digwydd. A fod pobl yn y fan honno'n gwrando ar yr offeiriad, fel da ni'n gwneud, yn esbonio gair Duw ac yn ymhelaethu. Mae'n ddiddorol bod yr apostol Paul yn Rhufeiniaid yn dweud hyn milenia'n ddiweddarach. Felly, o'r hyn a glywir y daw ffydd, a daw clywed trwy air Crist, Rhufeiniaid 10:17. Fod yr hyn mae pobl yn ei glywed yn cael dylanwad enfawr arnyn nhw yn y pen draw. Os allwch chi gofio pan da chi wedi dod i ffydd bendant yn Iesu Grist, neu os allwch chi gofio oedfaon arbennig yn eich pererindod chi, a fod rhywun wedi dweud rhywbeth, fod gair wedi cael ei esbonio, a fod hwnnw wedi aros hefo chi hyd y dydd hwn. Oherwydd fod Duw yn gweithio mewn ffordd cwbl arbennig drwy ei air. A phan da ni'n clywed yr efengil am yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei esbonio a'i chyhoeddi, mae'r ysbryd glân ar waith. A mae'r ysbryd glân yn gweithio yn eich calonnau chi ac yn cymhwyso geiriau Duw fel i fod o'n dod â chi i ffydd, fel bod o'n argyhoeddi yn cadarnhau eich ffydd, fel y fod o'n eich adeiladu chi fel Cristion o wythnos i wythnos. A mae'r pregethwr yn dweud, mae well i chi wrando yn y deml nag aberthu a berthau ffolineb. Mi oedd aberthau'n ran greiddiol o'r addoliad, yn doedd, fel ffordd o ddelio a phechod ac yfynegu diolch i Dduw am ei fendithion. Ond tydi'r pregethwr ddim yn sarhau'r ddefod, ond yn hytrach yn galw ar yr addolwyr i fod yn ddidwyll. Oherwydd be oedd yn digwydd oedd bod pobl yn offrymu adar, dydwch, neu anifal, am bechod, ac oedden nhw'n meddwl, wel, dyna ni rwan, dwi wedi cael yn madda am bob dim dwi wedi wneud, allai gario ymlaen wan ar ôl mynd adra i fyw fel roddwn ni'n byw. Fod y ddefod oedd ganddyn nhw yn ddefod wag a di-ystyr, a mae hwn yn beryg mewn crefydd ac mewn Cristnogaeth yn arbennig, lle mae'r traddodiad a'r arferiad yn wag ac yn di-ystyr. Chi'n gweld beth mae'n trio dweud? Allwch chi ymddangos yn grefyddol, allwch chi ddilyn patryma defodol crefydd, ond does na ddim sylwedd iddyn nhw, oherwydd dydych calon chi ddim yn y man cywir. A'r hyn mae Duw yn ei geisio yn y pen draw, ydy'n calonna ni. Nid yn defoda ni. A mae yna gymaint o enghreifftiau o'r proffwydi yn tantro ynglyn â hyn. Mae Eseia'n dweud yn ei benod gyntaf o lyfr y proffwyd Eseia, peidiwch â chyflwyno rhagor o ffrymau ofer, y mae arogl darth yn ffiaidd i mi, gwyl y newydd loer, sabothau a galw cymanfa, ni allaf oddef drygioni a chynulliad sanctaidd. Y mae'n gas gan fenaid eich newydd loerau a'ch gwyliau sefydlog, eithant yn faich arnaf a blinau seidwyn. Pan ledwch i'ch dwylo mewn gweddi tro fy llygaid ymaith, i'ch wi amlhau eich ymbil, ni fyna wrando arnoch. Yma'ch dwylo'n llawn gwaed, ymolchwch, ymlanhewch, ewch a'ch gweithredoedd drwg o'n golwg, peidiwch â gwneud drwg, dysgwch wneud daioni, ceisiwch farn a chybwch gam y gorthrymedig, amddiffynwch yr amddifad a chymerwch blaid y weddw.
Ac un enghraifft ydy hwnnw o'r proffwydi, lle mae Duw yn dweud trwyddyn nhw, os nad ydych calon chi yn y lle iawn mewn perthynas i mi, does am pwynt i chi wneud y defoda yma. Oherwydd os da chi'n yngharu fi, da chi'n caru'ch cydyn, da chi'n gwasanaethu'ch cydyn hefyd, da chi'n mynd dweud, o dwi'n dy garu di arglwydd, a mynd adra, a curo'ch plant, a curo'ch gwraig, a bod yn aflednais ac anymunol tuag at eich cymydog. Yn calon ni mae Duw isio, nid yn defodaeth grefyddol. A dwi'n credu bod y pregethwr yn deud hyn wrtha ni yn y fan yma. Ond wrth gwrs, oedd yr aberthau yn rhan bwysig o'r grefydd Iddewig, ac wrth gwrs yn gysgod o'r aberth mawr yn dweud. Oedden nhw'n gysgod o'r aberth terfynol, yn gysgod o aberth yr arglwydd Iesu Grist. A dyna pam y daeth yr aberthau i ben. Oherwydd un waith am byth oedd ddigon i wisgo'r goron draen. Un waith am byth oedd ddigon i ddioddau'r bicell fain. Un aberth mawr yn sylwedd yr holl gysgodau i gyd. Un Iesu croesoeliedig yn feddyg trwy'r holl fyd. A dyna'r ddau linyn o'r Eda, y brenin a'r bachgen ifanc, ac yna y pwyslais mae ar addoli didwyll a di-ffiant yn y deml. Os Duw ai mynd, ddewn ni at un neu ddau o lun yna eto yr wythnos nesaf. Mwyn i enw, amen. Mae chi emyn o fawl i ni gloi. Dwi'n hoff iawn o'r emyn yma. Clodfori Duw, glân geriwbiaid a seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri. Mewn olynol seiniau dibaid, canant fawl i'r arglwydd cu. Llawn yw'r nefoedd o thogoniant, llawn i'r ddeiar dir a môr. Rhodder i ti fythol foliant, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd ior. Dewch i ni ganu gyda'n gilydd i gloi.
sydd wedi helpu efo'r gwasanaeth. Catrin, Malcolm yn croesawu, Tudur ar y dechnoleg. Diolch o galon i chi am ddod atan i addoli y prynhawn yma. Gawn ni rannu y gras gyda chi. Gras i rannu Iesu Grist, a chariad Dduw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a Dod gyda chi, awr